Sipwe awora ach fansoun ne anneani kapasen Kot. Ifa usun ach anneani kapasen Kot? Kich mi chok ewe esin achocho ngeni an epwe wes ei chapter. I feel good about myself. I read a chapter today. Ua tongeni ina fori met upwe fori. Ika en mi wesewesen suki, get excited to know nge Kot epwe ne poraus won ikenai. Pun nupwen si kan iotek, si fos ngeni Kot. Nge nupwen sia suki an kapas, a fos ngeni kich. Mwareiti Kot. Mwareiti Kot. Oruen Timoti 3, wokisin 16. Era, iwe, kapasen non ekkewe taropwe mi pin meinisin ra pop seni Ngunun Kot. Meinisin ekkei kapas mi nom non ei Paipen, era a pop seni Ngunun Kot.